Ibicito ka tyet dong nino mo kicel? Imaro tyet? Onyo gwok pud mitini tye me cito ka tyet ma pud pe imoko tammi me timo man? Nen yubwa matin kun nongo an ladit Diben kacel ki Akwero ma en orii ka mako ajaa pi kare malac, wabilok kun nongo wanyamo madwong. Tin-ni kono, wan watye i laliya ka ma nongo lok ma megwa bikatti ci bino bot in atir. An abedo anyira Kitgum dok acito i ganga i mwaka alip aryo ki aryo. I kom i mwaka alip aryo ki aryo ma acito-ni, jok oero yella i mwaka alip 2003 ma atye ki latin kayo. Ada abedo ka longe i ot yat kare ma alonge pe anongo alokaloka mo keken. Ada lunyodona obedo piny kare ma gibedo piny kirayo cen ni kicako yubo koma acako tiyo tic pa ajwaka ma onongo kilwonga ni ajwaka. Ada atiyo mwaka malac adada nikwanyo wa tin amoko ninona ni myero alarreo adok cen i ot pa Lubanga. Kare ma jok oere i koma, jok orwenyo lutina aryo ma lutino meno ayiko tye i ngom oweko amoko tamma ni kiyub koma oo i yo ngeye jok opoya abedo lapoya woko ma kitweya atweya i ot abedo ludok mogo kwanya ki i ot tera i lum abuto i lum kiyinya ayinya mogo tweya wa cam pe acamo Kun waco ni, Amine dyel ki gweni. Ada, oweko amoko tamma me miyo jami enoni. Omego man, mwaka mene ma jok odonyo i komi ma omiyo in dong icako tim me bedo ajwaka-ni? I kare ma jok odonyo i koma, kit ma an dong acako ngeyone kwede, pien an abedo ata nongo pe angeyo. Ma dong an aa ki i ganga, i gangwa acito i ganga bot luotwa. Ea dong gin eno ero timme i kwona, kicako wa i kulu, kiyubo kulu ento pe kinongo alokaloka, acako ngeyo ki i ganga, ki i gang dong pe angeyo. Mono en obedo mwaka mene? Mwaka alip 23. Mono onongo mwakani pud tye adi i kare meno? Acito i ganga ki mwaka aparabic, aparabicel acako ki i ganga dong. En ma dong bino i komi ma in iniang kwede ni iwinyo obedo ka timme nining ki i kom in? Ocakke ki two pa latin ma dong oa ki i kom latin dong odwogo i koma ka abedo mogo twol a ki i kin tyena ma aneno mol cito kigoyo twol-li kineko twol macol ma nongo cek dit aya kany abedo iye ka aa kinongo twol ka kany abedo iye te kabutona atyeko nongo twol. ki opuk tyeko wot bino ite ot. Opuk me kumeni bayo ca dugi rwate ki opuk, bayo kwica dugi rwate ki opuk. Ci en twol ki opuk-ki ka onongo jo ma gwok gitye ki ngec ma gugonyo boti gugonyo tyen lokke ningo? Jogi ma an nongo atye ka tic gini nongo tye i ngeta. Gin gibedo dong calo lutino ma megi. Ya. Dano madwong bene ocang ki yung i tic ma in ibedo ka timone. Cange eni itamo ni nongo kombeddi ena in dong ilarre nio gin gucang dok nongo gubipoto doko? Jo ni gubedo i te loc pa Catan ma mega, peko bimedde myero guring gular ot lega. Peko ango ma dong in ibedo ka wot iye tutwal ma i kare ma onongo in itye ajwaka? An kombeddi atiyo, in icang bene pe kicula, abuto iye kec. Lutinna bene nongo gitye iye i gang an kombeddi caa-ni ma dong anongo lit i kwona ka dong an akonyo dano pingo pe okony otta inongo ni pe ka konya an kombeddi aa aweko gangao ma aloko eni ape ki laco mo keken i kwona cwara ma myero abed kwede ngatti kene obino okwanyo oko. tye kwede kombeddi. An kombeddi atye kena atye ka gwoko lutino angwen ma kiweka. Dok Catan orwako wiye i kinwa wan ki cwara. Lok pa lutino awobe en oketo i kinwa. Cwara ni an atye ka nywalo anyira anyima pe. Itamo ni gwoko nyo pi tyen lok me in tic ma megi me bedo na ajwaka kare ca-ni En oweko luotwu bene dong omoko tam mo mayot ka meno me weko in ki pit. Ocwec tweyo kodi bedo aryo keken mumii ni myero ijol, ento en omoko tamme oko ni an atye nywalo anyira keken, ma nyuto ni dong Catan odonyo i kome i kwone matut. Macalo dano ma kombeddi dong olarreo, gwoko nyo kicel licel mo inongo. cwiny mogo nyo ma bino calo tipo li eni-ni gwok ma bino yelo in? I kare ma abuto piny lakwat ogona cim nino adek angec kelo ca abic me dyewor ci awinyo dwan wacca ni pe igam cim eno pe igam cim eno ki wa pe ilok ki cim eno ka iloko ibito oko ci awaco ni catan lagoba catan in ipe ki tweroni mo keken i lobo kany in lagoba acako a agamo cim aloko ki lakwat wacako lega anino aya me moko caden mukene lawor maca muru lawor abuto piny Gubino i wiya ki lek ki wer jwak kun gitye ka gona pul wang lek gitye ka gona ca ma apute awaco catan lagop pa Yecu loyi aa abako lega matek adada gucito matwal me moko caden tin muru lawor muru tin abuto piny kare ma abuto piny aneno guryeyo dog gudi madwong adada doggi weng odok tung gupoto ceng ki pe dong ka lok kweda an bene dong atye ka neno ki anena. Ca ma aa wa i Catan lagop pa Yecu loyi, amako dok lega. A mapat gwoko nyo ki twol ki opok-ki. Pol kare ineno dano mogo, lee mogo, gwok ki tipo mogo ma nongo tye. Ogwal mogo pye bino bedo wa i kora, mogo mege mogo macego cego ma nongo kicego ento nongo cak kidongo adada aya muzei mogo ma nongo kitye ka komo ki odoo gibino mere wang ki wang bota. Gibino giloko kweda ma nongo acito botgi ka lwongogi waloko mogo kite pe aloko mogo giwaco kec tye nekogi ci acoyo en peko atita ni aminigi. Ento ka dano tye i ngete pe eloko kwedgi. Pe aloko. Ento gin nongo giloko kwedi. Gin giloko an dong akwanyo en gin moni gin guwaco ki wa ikwany gin ma kuman kwany gin in itye i nget-ni pe ibiwinyo. Wek nongo in icak tyet, pol gin ango ma mitte? Apwoyo tutwal macalo in ajwaka wek icak tyeti myero inong gagi, inong ajaa, inong tong, inong awal madongo, inong min gagi icit dong inong bul ki dong ma nongo wek dong icak tic maber myero iwil dyegi, iwil romo, iwil gweno mini ki cam tumgi ka itumogi ci dong gicako tic ki yabo wangi. Dyegi ki gweni ma pol kare ka ineno ajwaka openyo pire bot dano mubino ka tic bote-ni, dyegi ki gweni eni cito kwene? Pa Lubanga mito wacwu lok pa ajwaka otimme i koma. Ajwaka wa ekel dyel macol, dyel matar, dyel me lapel, kibiywayo ki cilo, cilo enoni pe kibicamo. In dong pe inen nge, kibiywayo ki tero bor piny. Ajwaka cito ka kano dyel. Ajwaka ka okano dyel lacen cito o luticce cito gamo ki yango dyel ki camo oko. Tiro pa Lubanga pe oweko ajwaka obwolwu. Gin ma abedo abwolo ki dano eno. Gwoko nyo i dog gang ma megwu ngat mo con onongo obedo tye en ki jok eni i kome. Megi ni gwoko nyo obino i yo ma kama eni pien angeyo ti jo mukene olo to Tam mukene iwinyo ni gin gucito acita ka guyenyo. Mege-ni obino nining? Tino pa Lubanga mega li eni-ni obedo jok pa daya, jok pa dayo, ma dayo ca onongo kilwongo nyinge ni Alum. I kare ma kara ngat mo obino ma acako tic acako ki lwongo nying en, Alum bin wati. Obedo jok dayo. Kare ma dong koma tany wacito wayenyo ayenya woko ki bot latic ma nongo obedo calo an-ni. Ka dong en ocako wacone, ka dong ocako waco jami tic ma en nene tiyo kwede, ka wacako yenyo ka jami tic enoni wanongo, wacako kelone wacako tic kwede. Angeyo ni dano mapol bino bot in, ento ca mukene jo ma bino bot in-ni nongo gibino ki cwiny marac i kom luwedigi. Ca mukene kit ma nongo luwedigi bene pe obalo bal. In i kare enoni ka gubino, itye ki yo mo me niang ni ngati eni gwoko nyo labal nyo labal ko? Ka dano obino, mogo bino ni ngat eni tye i yella miti nek oko. In dong ki miti cente ki can mubwoyi, ibibwolo wange ni abineko. Ngat ca bedo kuro tyen to okwer pien anyodo mo ma ninek dano peke gin tic ki mere me ngo bwolo dano abwola. Ee mogo bene itiyo ada ngat ca cito nongo peko. Neno gin ma wan watimo eno. Ento ka ngat ma pe labal ada bene iwaco i wi ngatti ka in ngat ma itiyo ada. Ento wan ki miti me cente wabwolo oko, a cit ikel cente ma kuman wabitiyo. Ento nongo kor tic mo peke lutino pa Lubanga. Ci ca mukene gwok ka ce inen ngat mo obino boti. ma en onongo mito ni ticce otine ento pe otine pol kare pe kelo telle. En ka dong onongo ni ticce pe otine, ka obino in dong ityeko lone, ityeko bwolone, dukki gin kuman, kel gin kuman, ci cito ci olo ci weki okobo kany kene. I neno ma megi, pol tyet ma dong obedo ka tyette tutwal i kare ma onongo in itye pud ka tyet ma itye calo ajwaka-ni, tyet madwong tutwal ma bino boti bino i kom lok ango? Nongo kitye ka yenyo ngo? Ma bino, mogo bino lok kom two, iyeko kome, latin bene nyo ladit eno-ni nongo gire alokaloka ci cito ci dok i gange koki. Aya mogo bino ni aa kono atye ki nyaka. Amiti irye moko in bene kun nongo nyeko oryemio ki i gangi kwica macalo an bene aa aweko ganga. Pud dok atye ka bwolo in ni kella gweno, kella dyel, kella ngo, wek ati ticci wek nyeko oa oko kun nongo bene pop oa. Watti ki komuniti ka ma in itye iye-ni obedo nining i kare ma nongo in pud itye ajwaka-ni? I kare ma atye ajwaka lurema nongo nok, kombeddi ma alarre lurema dwong dwong mo ma konye pe. Lok me cimo tok kono pe tye ka timme. I kom larre ma alarre eni-ni, jo ma pud gire gurweny gitye ka cimo toka mapol. Jo ma gingeyo lok pa Rubanga gitye ka pwoyo an apwoya. Cimo tok tye. Tene ne ca onongo dong odoko dit tutwal i wiye, en mumiyo tin dong emoko tammi ni dong elarre-ni. Ngo tutwal-li? Ngo kikome ma dong tin dong Weng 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 in dong imoko tammi dong ni aa ko an tin dong oromo kakare. Co an gin oweko an dong amoko tamma ka aneno kit ma an atye kwede ki ter ma dong an atingo mapek gin mo keken ma an dong anongo pe i te ceng-ngi cenna ma dano gamo weng gak ata i kin piny tic ma atiyo ki dong me aryo kobedo jok dok owaco ni acit aciwil dyel Abino acak mini ki cam awil gweno, kun an atye ka buto kec ca wek mi miniwu gin ene, pe abiminiwu. Ai wucit woko, an dong atye dok bot Yecu. Lok en aye an dong oweko amoko tamma cpida wa aringo alaa bot Yecu. Ento i kare ca ma nongo gwok pud pe idonyo i larre ma onongo ca mukene jok wacci jami mukene ka ma eni, ka in ikwero, pol kare en timo gin ango bot in? I kare ma anongo pud ape i larre, tek akwero jo-ni keta i two matek adada wang aringo acito ayenyo akelo gucamo ka aa. Maber tutwal. Ci en jokke ko wek obed tye i gang moni calo gwoko nyo in nongo ajwaka-ni. Nongo miti ni kong nyo ipit i teng gang, irwako bed i ot kece kitimo nining? Apwoyo tutwal ka calo mega ma an abedo ka tic kwede ni atit i pat pa an, pien an angeyo i pat pa an kit obino kwede i kwona. Mega-ni odongo adonga i koma, ma an atye dongo-ni en kara tye dongo i koma, an pe angeyo ni jok tye i koma. Ento kit ma dong i kare ma dong kilwongo en ma dong ocako yela kitye ka yubone, owaco ni en epwoya apwoya i kare ma nongo atitidi, an abedo lakwarone, en ebedo ada me i pacowa. Weko en epwoyo an ebino ejolo an i kwone. Pe apito apita, bene pe awilo awila, jok anyodo. Jo mukene giwacci ni gin pe giye i lok me jok, jok bene pe timo gin mo i komgi. I kit ma in ibedo ka nene kwede, jo mukene ma gwoko nyo pe gitye ki ye i lok me jok-ki, ka ca gwok kitimo gin mo i komgi, a gwok ma nongo kityeto atyeta. Gin enoni makogi. Pwo Yecu.